sé. Creo que no. O creo que sí, o creo que quién sabe. Me voy a poner. En este momento tan especial con el Ejal abierto, es un honor invitar al querido Rav Israel a dirigirnos unas palabras. Con el permiso del Rav Rashi, Rav Abraham Toal, directivos, queridos Rabanim, estimada conferencia. Este Ejal ha abierto sus puertas durante 70 años para todos y todas los que en algún momento quisieron pedirle algo a Hashem o agradecerle a Hashem. Queridas hermanas, queridos hermanos, hagan conmigo este ejercicio. Imagínense, hace 70 años, en la inauguración de este Beit Knesset, cuando se abrió el Ejal, a lo mejor había una abuela, bisabuela, un abuelo, un jajam, un joven, pidiéndole a Hashem por el bienestar, por la prosperidad de esta comunidad. Había alguien pidiendo refuá Shelema. Pasan los años, llegan las fiestas, Rosh Hashanah,
Yom Kippur, esos momentos que dice el Zohar HaKadosh, que cuando se abre el Ejal, no solamente se abre el Ejal aquí, sino también se abren las puertas del Shammai. Estas puertas de este Ejal han sido testigos, como muchísima gente pidió Refuah Shelema, pidió pareja, pidió Shidduch, pidió hijos, y sus tefilot fueron respondidas. Ahora, todos juntos, vamos a aprovechar este momento para unirnos a todas estas tefilot de 70 años atrás y pedir a Hashem lo que deseamos cada uno en este momento, ya sea en el ámbito personal o para toda la comunidad. Pedir por mí, pedir por ti, pedir por la comunidad y, por qué no, por todo Am Israel y por el mundo entero. Unamos nuestras tefilot con nuestro corazón, nuestra boca, en este momento mágico, en estos días maravillosos en los cuales estamos cerrando el año, que Hashem desde el Shammai está viendo a sus hijos e hijas orgullosísimo por todo este logro, por toda esta trayectoria. Aprovechemos este maravilloso momento, todas nuestras tefilot de agradecimientos suban delante de Hashem para ser respondidos. Amén. Siguiendo justamente las palabras del Ham Sali, vamos a pedir ahorita que se eleve con esta voz del shofar tan significativa. Lo vimos en Rosh Hashanah y pedimos de corazón que esas voces sin palabras, pero que encierran todos nuestros sentimientos, que se eleve todos los 70 años que hubo aquí, rezos, alegrías, que lleguen al cielo y que Dios nos colme de bendiciones.